Donmarli atum, non Kurusar ahin pen tovar nangponbomlo, pini ningkan 32 angdeng. Ilitum abar Karbi Riso Nimso Rong Aje mephu me-et pen katalon ponlongji aphan kachepate ason mungkan tame klardak klarsap pen chepate ning arong longji aphan pini Kurusar pen bong tovar nangponbomlo. Rong tongte aphi Jambili athon apor kimo aputhak sar Josing Tokbi akhei aputhak aphi non abangke ponbomlo. Tete lamai chot. Ilitum puja sitame lama kangthur puji aphan. Lasi non abangke ilitum puthot, ilitum Langpher angkang along hamphang asong atum kedo-an pini nangchetongdun mena mena ahamphang alma thurpon-iknon. Lasi non abangke ilitum pini Karbi Recho along kacherapdun habi ilitum kethan chimum lonang, kevang bom ani ansosi, laso bang kethek kere atum pen sitame laso aputhak asongtin aputhak ta kethan bom dolo. Apotsi Jambili athon aputhak kethan, neli lapu-an thansi kangton-iklo, kardom. Tangte pini 32 angdeng Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso pini non kevang thu asai angdeng abangke Jambili athon aputhak ilitum alamepo alangli akehai Josing Tokbi alangli thanpi thanpa yungmi alo. Lapen pini abang ilitum labangso aputhak pini ilitum lahai katalon karcho aputhak ilitum nithom niphli angbong ilitum ladak dome thakme nangji aphan lake ilitum Iru Rangsina Sarpo lapen te Hemphu Mukrang Bina Sinja aphan ilitum men muntara nangji, lapen hirjume chohang nangji, lapen pini non ilitum ton ladak Jambili athon kengri. Te tate lasi non abangke bongkrok bongchin pen arnam kipu la Hemphu Mukrang Bina Sinja aphan ilitum ahirjume chohang. To tate neli pangcheng pon-ikpo. Mana? Nihang kethe, nihang kethe, nihang recho, nihang recho. Chiklo recho, amni recho, hopta recho, hoptu recho, puthibi pamusor. Sining apa longle, pa sining ajok longle, ajok pada, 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 bami. Yo, da, ra, rang, ada kengri, ra, ada kengri. Yo, juta, aklam, juta, aklam along si, yo, menang nangtum aphan, mentaram, muntaram, menparno, muntarno lake. Kimi aphan kechok aphan. Yo, lasi. Kangthir aphan keklar aphan lasi, hirjume, haijume nangkehangji lasi, yo, pini arni bongchin pen, bongkrok pen, men nangtaramji, mun nangtaramji. De, yo, pini arni, pini arni, yo, tangte, yo, ilitum